Mwanama Ibrahim Ahmada Islam, Wakomori wasa wandiso rambua mwelewano mwema wahaho ndaona ye mudiru mzamani wahe le daho la ADC. Shiwandza sha ndege Moroni Prince Said Ibrahim, bwana Yasser Ali Attoumane. Zalawana uhusu ne mahakama yapvira mfumo ralanu hudja, ngawe namnadje, huliho ne namna ye mahakama yaendelea. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله, hama de heli bwana journaliste wa uzisa, Mwenyezi Mungu ngudjo ubariki zo kweli, haukaya Mkomori yapatsiwa ndjema, yetso lipva ndjema. Bwana Yasser Ali Attoumane, baada ya hukumlwa ne mahakama, amshukuriyo handani ye daula ya Komori, nirudi nshukuriye nkado pvili ye majuji, ikao ndo wakohukumu bwana Yasser Ali Attoumane mtukufu mdjamalifu, hauka wowo waonesa uka nge bariu, naye kapvatsi wandru waka urongwa yapvo pia, heli mndru hakubali ukaya kadjaka harumwa she trendwa, kadjadjuwa ndrongo zadjiri, iyo si udjo uona wandru wendji, ikao waka upvahanu, upvafanyishiye trendwa, au upvafanyisha ndrongo, wandru waamini uka mwanadamu wola kadjazidjuwa. Ili ntsi ndrongo zafanyisha handani ya aéroport, sha zinu zaparo pvira handani, ne directeur yakaya pvo, kadjadjuwa ndrongo djizo, kadjaka mongoni mwa wandru ikao watrilwa handani. Apvo iyo ngiyo hama Yasser, ikao hondriha wo harumwa le shirika, sha kadjadjuwa ze ndrongo zila ndapvi zika hena ndapvi, he namna radunga ye mahakama ikao nde namna yakodjiri. Mimi tsidhwani he namna ikao ndiyo yadjibu, sha ndapvo ntso juge, tsidhwani hama, wo usiku ula uwo wangani baliyo Yasser rendzatu. Wo usiku ikao ndiyo yakausiwa masuala, hawo wananya pia wakodja waziswa yapvo, tsidhwani hama Yasser Ali Attoumane, yaka directeur général de la ADC, ikao nde yatunge ADC, tsidhwani ngamtsombaliya rendzatu. Sha izo zontsi pia, zo udjo hukumlwa, na mimi ngani amini, no sibitifu, no shukuriya ye daula, uka Yasser nge bariu. Ngani amini, ha usibitifu, uka Yasser nge bariu. Nomba Mwenyezi Mungu le 27, Yasser yalale ho dahoni hahe, ndene mdrumshe wahe, ha salama na amani, insha Allahu Taala. Husibishiana na Yasser Ali Attoumane. Unu wandzani wadungana ndawo na ye randzi hale, hau unu udja pvoyaka yeye nde mndru yahunika dhwamana handani harumwa le daho la ADC. Kwezi, yentsi nde yanika dhwamana handani, wakati nikwazo ni Hadja Madali, tsidja tsinikwazo ni Omar, tsidja tsikaunikiwazo ni Yasser. Sha Mwenyezi Mungu haka urongowa harumwa ye Kur'ani hamba ukaya, ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu haka uronesa uka eka urendwa ndjema bo mwanadamu, ushukuriya Mwenyezi Mungu ye huzidisha. Djeli uka eka hukufuru, Mwenyezi Mungu ye uhonesa adhabu. Ritsiduwaza uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakati yarendwa ze ndjema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamrongoza harumwa surati Duha, hamwambia uka, فأما بنعمة ربك فحدث, ze ndjema nahurendeya bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, zambe. Enge mimi ngani amini, uka Yasser Ali Attoumane, kadjanrendeya ndjema wami dje, kadjarende le shirika djema walo dje, sha harende wandru, plus et plus, wendji wa bloqué miyomo, sha mimi ntsi sawa nao, uka mimi ngani amini ukaya, Yasser yetsi mndru wondji harumwa ndrongo za kimafitsi, Yasser yetsi mndru wa mafitsi, Yasser ye mndru waniliya ye daula ya Komori, Yasser ye mndru waliya ye madjeni ya Komori. Ngamdjo hambiya swifa unsamihi bwana journaliste, ukaya baanda Rais Azali Assoumani yakantsi, rika handza djeni na sababu handani ridje Mitsamihuli ridje kadha. Yasser hadja hatungu shama shahahe. Ikawe shama isho hashitungu ADC. Pvaka wana wa Ndzuwani, pvaka wana wa Ngazidja, pvaka wana wa Mwali, ra wanaume ra wanawashe, ili wadafi wawaniliye yezi ya Azali Assoumani. No wana wao kwadjaka handza, uka kwadjaka handza Azali, sha hawatiya, ho urahafu wahahe, he amana yahahe, ha urongoa wandru wahahe, pvanu yeka Yasser hafungulwa ne mahakama ye tarehi 27, hama nde namna wewe ulo na twamaya indji uka ngudjo fungulwa. Ye ngudjo redjeyi harumwa le daho la ADC, namna uonao ngono kayi yezi ngedjo shinda imredjeze imnike uaminifu ya redjeyi harumwa le daho la ADC. Kabla rawe djadjibu le suala ilo, za bari hindri ni utsahao le daho la Zara Hotel. Enu wakati wandzao urongowe hutadjao, udje harumwa le daho la Zara Hotel. Ibrahim. Zarari nini ulo na hutadje fwa ile daho linu? Kwezi, hama de heli mdjuwao nyi wa Komori nyontsi pia, oka mongoni mwe malaho mema yaliyo harumwa idaula ya Komori apvasa inu, nde loteli ya Zara Hotel. E loteli inu, ipangiha, hayini mwana Mkomori, yadje yadjuwe pvanu, yadje yaone raha, yaone amani hotsondjiyo pvanu. Mdru yadje yaone opvahanu yapangiha wiyo, yaone namna Mnyezi Mungu ya encadré e loteli wiyo, ya amini oka nidjodja pvanu, wo hadja harumwa amani, kapvatsi hata mbata bwitso kontsi pia, ne nidjodja pvanu hayini mba hindru yandzo yale, ngudjo ihundra, oka yehantsiwa hama nde ze université ra kusomea, yo nde namna he loteli inu yapangiha. Le mimi ngani amini, hauredjei le suala lahe mtukufu mdjamali, bwana Alza, bwana Yasser Ali Abdoumane, ukaya, ngamomba Mnyezi Mungu, ye, insha Allah, le 25, ndungane ndami na Yasser Ali Abdoumane, hwenda zangu nimbeho hao, nimbeho hahe, insha Allah Taala. Nokalo amini ukaya, ngozisa ndrongo yapvo yaka muhimu, bwana journaliste nono, yokaya, ndeza Yasser, na Yasser, tsahambiya ndrongo mbili yokaya, hahandani, hawaniliye yezi ya Azali Assoumani, no shukuriya Mnyezi Mungu hoka Azali Assoumani ndene mdrumshe wahe, ani ngudjoredjei, eka hatsililiwa ile 27. Ngarongowo Mnyezi Mungu. Mimi ngani wono ukaya, katsina ushamfu, idjeke daula kena kahum amini, ya mredjeza harumwa place ndrwadjina. Mi ngamdji amini ukaya Yasser Ali Assoumani, insha Allah Taala, hotolwa le 27, kapvana upvira muda yapvo, naye ngudjonikwa hazi. Eka nguredjezwa ADC, au katsuredjezwa ADC, sha ngamdjuo ukaya, ngudjonikwa hazi, zidjo ulingana ne daula ya Komori. Hauka ngamdjonika mfano, Ndzuwani karitsina mba mndru tsotsi Ali, Yasser Ali Assoumani. Je. Ndzuwani karitsina mba mndru tsotsi Yasser Ali Assoumani. Hauka uwo nde yezi uyo, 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 ani nde yezi. Yezi, Ndzuwani karitsina mba mndru tsotsi Yasser Ali Assoumani. Hauka uwo nde yaribuliye milango. Nde yaronesa hauka ye mwanamme. Nde yaronesa hauka ye mdjuzi. Nde yaronesa hauka ye mfwarizi. Oharumwa ye daula ya kuribuliya. Heni pvanu ridjuwa ridjiya Ndzuwani apvasa, Yasser Ali Assoumani nde yaribuliyo mahala ipvo, ili ridjuwe ra encadré, rishinde riwaswili opvahanu pvastahiki rawaswili apvasa harumwa ye daula ya Komori. Yasser Ali Assoumani haronesa ze mifano zahe zontsi piya, hoka ye mndru wo shukuriya ndjema, hawe mndru wo shukuriya ze ndjema Azali Ali Assoumani yamrendazo, na sibahi hazonesa, hahimiliye yezi ya bwana Azali, hahimiliya wotukufu wahe, hata ihundrwe makati ya apvasa, heni mahala Azali yatrawo mndru, ngurengwa ha sheo, na amani, na salama, hasibabu ya Yasser Ali Assoumani. Enge yapvo ndo pvanu kaya, ye roho yahangu ngetuliliyao, hoka he mahakama matukufu, ikao ngani wapvesho marahaba, nane mndru ikao hadungwa ye mahakama juzi, ngu amini ukaya, ngasina majuji wa kweli, ngwahukumuye namna yastahiki, na bwana Yasser Ali Assoumani, insha Allah. Ani ngauna twamaya swafi, swafi, swafi ka, ngapvadjo ulawa natija ndjema zidjo umfunguwa Yasser Ali Assoumani. Mnyezi Mungu haka urongoa hamba uka, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله." Halafu, insha Allah, le 27, insha Allah, nganombo Mnyezi Mungu, hehe le majuji wa hukumu. E daula ya Yasser Ali Assoumani pvapvehwa wandru wende wakahundruwa. Wahundruwa to mivuvuni, wahundruwa to mishanani, kapvatsi mba ndrongoo yapvulwa mba alama itsoko ntsi piya. Na ngariono ko wananya, ngapvo wako parisiwa na armée, ngapvo wako parisiwa na zindru, ngapvo wako parisiwa na mapesa. Yasser Ali Assoumani, harahara yekana toto, na iyo yonesa harumwa ye mahakama, yonesa harumwa ye daula ya Komori. Sha ila mbapvi yo kayi subiriye, wandru watsidjodjo kaya, pvanu Yasser kadja hukumulwa, iyo nde pvahanu mimi niwonao. Kwezi, bwana Nono. Hasaya, wewe ngofikiri ukaya, ye twamaya yilo na owalo nezi itsindziha baanda ya Yasser Ali Assoumani ngudjihundru ho magobani. Ngani amini uka yezi kayidjadjuwa tsindziha, haukaya ye twamaya wo yontsi piya, harumwa le bavu la Ndzuwani piya, ngilo ne Yasser. Ngani amini uka Yasser yetsi mndru wa urara nkuini, hauka Yasser ye mndru wo djuwa ndjema yarendwa ne rais ne mfaume wahe daula ya Komori Azali Assoumani, ne mdrumshe wahe. Yapvo yetsi kayidja djo parwa tsindziha, hoka iyo, na tsi bahi yapvo apvasa wako forcé, wamonese ukaya, Yasser ngudjo hima, naye ngudjo himile yezi, naye kana uredjei dingoni, izo yandisa ngudjo zitimizi, oharumwa ye daula. Wewe ngawe surveillant général wahe le daho la ADC apvaha, bwana Ibrahim Ahmada Islam. Wananyaho wahwishiyawo urenga ye défense ya Yasser. Est-ce que ngamwanyisa ufikira wadzima wenao, hau ngwakusurihao zéro? Ngeri dandza ritsoka pvadzima sontsi piya, yapvo hata ye duniya idjoka ihisa, okaya emitrume yontsi piya kayidjadjaka sawa, wala wandru wontsi piya kwadjaka udunga emitrume yontsi piya. Sha ngari amini okaya, ngapvo wakodjibiwa, ngapvo wadjibiwao, ngapvo wadjibiwao, umwananyasi Ukora Fahadi no wasaya, ngapvo wasikitihao ze roho, bali ngapvo wadjodjibiwa, enge pvala Yasser apariswa ne trendwa, wadjibiwe ze roho, sha insha Allahu Taala, kwana mwona Yasser Ali Athman, namba itrendwa itsoko ntsi piya, bahi wadje wadjibiwe ze roho zahao. Kwana hona Yasser bwana Ali Athman, na rongoa tsoko ntsi piya, tsori tsoka ngarongoa Mnyezi Mungu, insha Allahu Taala, waamini ukaya Yasser Ali Athman, ye mwanadamu mtukufu, harahara he namna ye mahakama ya Komori yasa yapanga, he namna ye mahakama ya Komori yasa yahamba, ngarombo Mnyezi Mungu, insha Allah, le 27, le 27, ribale Yasser, hwendo dahoni hahe, ho handza Mnyezi Mungu, pvatsina mba tabu tsoko ntsi piya. Zele randa zinu izo ngodjihundro harumwa le daho la Zara Hotel. Engo ono djezi habari namna uzona. Ngani amini uka tsidjo djibu engo wanadamu watsodja pvanu wadja hazuru haono. Oka pvanu hodja ule pvahi ngo hule, hodja uzuru weshele mdjeni wahaho. Iyo muhimu, ili mndru amini uka pvanu apvasa harumwa ye daula ya Komori, ndapvo yendo yendelee usoni, enge heni mwananyasi mdzima hama ndawo, atsodja hapanga mbarongo ndjema namna inu, apvo ye daula ya Komori, ridjo ka rendelee usoni, oka zinu zo wananya wontsi piya, wazirendao yatsongezo ye daula zahao, ziri usoni. Ha mwiso, udjo rambia hindri? Ha mwiso ngani usiyo, haini mwanadamu itsoko ntsi piya ngudungo ye mahakama ya bwana Yasser Ali Athmani, yaombeze dua yaredjei Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yaamini ukaya ngarombo Mungu le 27 Yasser yarohe, no amini ukaya wana Komori watsishemeze harumwa maesha hakuu, ba pvanu zinu examen, Mnyezi Mungu hakorongoa amba ukendeni, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Riamini uka ila examen raka herewa harumwa juu wa khaufu, sha pvasa zisa ngazirohao, oka entsohole isendjia, eyabakisha ngedjo ndjapvo masihu ya lelo, nitulizo wana Komori ukaya, na warentsi le fidjo, wakentsi wa malahoni hao, uwafikiri entsohole ngedjo kuha plisi, entsohole kenu heya, ila yahambwa ne daula, Azali ye mtukufu, naye ngudjo fanya zo yazamba, neni mndru yaheza shubra harumwa entsohole, naye daula ngedjo sisa, na iyo nde miadi ninikao wa Komori kamili, ili wake harumwa amani, no salamifu, waamini ukaya ho handza Mnyezi Mungu aridjo henda harumwa heri, no ugoka, heni mndru yengo Yasser, yaamini ukaya, un jour Yasser kano paro yenga mndru, hoka weka humona, yetsoka harumwa ntseho. Ngo ambo hau? Oui, mi nganambo ukaya, yo djibiwa haswa nde madjeni. Walo djami, pvoko wadjo handza, wadjuhe mndru ako pasha enda Tanzani. Hasibabu ende yarenge mbara hamba pve harumwa roho yahe ne mdrumshe no wana. Mndru ala uze yafanye djami, ukaya, mudjo bale mdrumshe hangu no wana ridja hunu. Ili hotso djadjiri nange mba uvumzi, ili ridjibiwe, oharumwa bahari ndjema ikawe l'hôtel inu, ipangiwa harumwa bahari. Wanadamu, mndru natsodja yaone, pvanu tsi mpaka mndru adjale mba hinu. Mndru naro ifamiyi yahe, djeke tsi pvapvi pvanu. Iwone namna ikao nde l'hôtel inu yapangiha. Waamini uka ngwadjo umra, uyo kapvana mwana tsi ndo katso samizwa mba pvanu pvadzima. Pvane mwana wa mwanadamu, ne mdrumshe wahe, watsaho wakati, watsaho wakati wadjibiwa ze roho zawo. Enge yapvo mi tsidjo djibiwa ukana mwangalie le daho linu namna lapangiha, wandru waamini ukaya, pvale lo tsandani, sha Zara Hotel, apango wana Komori, ema ze ndrongoo zahe zo rahisi, ze ndrongoo zahe kapvatsi mba tabu tsoko ntsi pia, insha Allahu Taala, ni mwanadamu, yabale famiyi yahe, wadje, wawala lulele daho, heni masihu wanu ngori ho pvanu, djuma udjibiwa ze roho zahawo, ha ushashi, sha tsi ha windji wa mapesa. Naam.